il rispetto delle disposizioni ministeriali e delle procedure di controllo della temperatura sui treni alta velocità. Raccomandiamo di presentarsi ai binari con opportuno anticipo rispetto all'orario di partenza. Ringraziamo per la collaborazione.